Je ne suis pas tout à fait sûr de l'avoir remarqué à l'époque, mais enfin, c'est très probablement dans New York, New York que j'ai croisé pour la première fois Django et sa guitare magique, en tout cas au cinéma. C'était comme une petite caresse sur le visage de Liza Minnelli. En plus, le morceau s'appelait Billet doux. Pas longtemps après, il y a eu Stardust Memories de Woody Allen, avec un autre visage encore plus mémorable, celui de Charlotte Rampling. Ses baisers avec Woody Allen étaient délicieux, et sur Body and Soul, version Django, je me souviens que c'était comme une série de petits rêves en instantané. Beaucoup plus tard, il y aurait un autre couple qui me faisait rêver lui aussi, celui formé par Leonardo DiCaprio et Howard Hughes et Katharine Hepburn. C'était dans Aviator, et là encore Django était de la partie, avec ce I Can't Give You Anything But Love. Will you fly me to work tomorrow? Ce qui m'avait fait penser à cette danse langoureuse sur cette belle version de September Song dans le méconnu Catch-22 de Mike Nichols. Et puisque décidément Django Reinhardt était le musicien de l'amour, j'aimais aussi ce duo entre Jason Schwartzman et Olivia Nichols à la fin de Rushmore de Wes Anderson, au son de Manoir de mes rêves, même si Jason préférait un autre genre de guitare. Ruben? Mais qu'importe, puisque Django Reinhardt avait aussi accompagné les dessous de table de Vincent Gallo et Faye Dunaway dans le seul film américain d'Emir Kusturica, Arizona Dream, sous le regard de Johnny Depp, de Lily Taylor et de sa tortue. En fait, Django était partout, mais surtout à Paris, où il était naturellement chez lui auprès de Diane Keaton, qu'il couvait de son Brésil, avant que Jack Nicholson ne vienne les déranger, dans Tout peut arriver. Mais oui, avec Django, tout peut arriver. La preuve. Dans Junior, Emma Thompson et Schwartzy avaient l'air de se kiffer mutuellement en écoutant Are You in the Mood? Encore une preuve que Django était un faiseur de miracles, où je ne m'y connais pas. Yes, you do. You look positively lit up. What's the good news? No good news. Life. Décidément, la guitare manouche s'insinuait un peu partout, même dans le remake très récent de Rebecca par Ben Whitley. Sinon, parmi les citations de Django, il y avait celle-ci que j'aimais beaucoup dans Sidewalks of New York, quand il suffit d'un air de guitare pour faire pleurer un portier voiturier sur un trottoir de Manhattan. Évidemment, on peut aussi choisir l'option plus romantique. Promenade en calèche en compagnie de Meg Ryan, de Hugh Jackman et de l'inévitable Django, le compagnon idéal de Kate et Leopold. Are you for real? Le même Django qui décidément adorait accompagner les duos en tout genre, comme dans Ginger et Rosa de l'anglaise Sally Potter. Par ailleurs, je n'oublie pas que Django Reinhardt était né en Belgique et je n'ai donc eu aucune surprise de voir réapparaître son fameux nuage au bord de la mer du Nord dans le curieux Camping Cosmos de Yann Bucois, l'auteur de La vie sexuelle des Belges. À part ça, dans le répertoire de Django, il y a un thème que j'adore. Et oui, c'est la Marseillaise dans sa version Echoes of France que Bruno Podalides avait naturellement fait sienne au début de son délicieux Dieu seul me voit.
D'ailleurs, ça m'avait convaincu que la musique de Django aurait été parfaite sur un film de Tati, si vous voyez ce que je veux dire. Bizarrement, cette Marseillaise m'avait fait penser à La Combe Lucien de Louis Malle, où s'exprime, on va dire, une autre idée de la France, qui s'ouvrait sur le classique et génial Minor Swing, un des fleurons du répertoire de Django Reinhardt. Le même Django Reinhardt, dont la musique avait même ses fans anti-nazis en Allemagne en 1939, comme j'avais pu le constater avec stupéfaction dans Swing Kids de Thomas Carter. Ça m'avait fait penser, dans un registre un peu différent, à cette performance manouche de Johnny Depp qui fait danser Juliette Binoche dans Le chocolat de Lasse Hallström. À force de l'entendre jouer royalement de la guitare, j'avais maintenant une envie pressante de voir des images de Django. Et là, heureusement, je me suis souvenu de cette apparition dans Accords et désaccords de Woody Allen. Une apparition qui sidère littéralement le guitariste Emmett Ray, ça peut se comprendre. Bon, évidemment, il y avait aussi le film d'Étienne Comard, Django, avec l'excellent Reda Kateb dans le rôle titre, en scène avec son quintet en 1943, ou alors avec sa famille, près de la roulotte, en version de Zigane. Jek doit train sta. Très convaincant en tout cas le Reda Kateb. Puis finalement, j'ai fini par trouver des images du vrai Django. Et c'est de cette époque que nous parviennent quelques-unes des très rares images où l'on voit Django improviser. C'était dans un merveilleux court-métrage de Paul Pavio, bien nommé Django Reinhardt, avec un texte de Chris Marker, dit par Yves Montand. Cependant, la musique n'est plus tout son univers. Avec ce plan de la tombe du génie et la caméra qui s'élève vers les merveilleux nuages, j'avais l'impression d'avoir trouvé une fin idéale. Et puis non, finalement, je me suis dit que quitte à vous laisser, je préférais que ce soit avec des musiciens en chair et en os. Bon, ok, il n'y avait pas Django, mais son frère, Joseph, et puis à gauche, le grand Stéphane Grappelli au violon, et à droite, le tout aussi grand Hubert Rostin à la clarinette. C'était Minor Swing, encore une fois, comme un hymne, comme le signe irréfutable que Django Reinhardt, mort en 1953, était toujours vivant, bien vivant.